A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouc Jiem En, laengz zingh Tin-Hungh aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Gaa^laa^tie da'3 zaang 15 mingh taux 20 yiemc orqc. Gaa^laa^tie da'3 zaang 15 mingh taux 20 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux duqv njoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Duqv njoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor bun mbuo koi orqc, Gaa^laa^tie da'3 zaang 15 mingh taux 20 yiemc. Mbuo oix mangc gaax Ging-Sou gorngv taux mbuo duqv njoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac se hnangv haaix. Gaa^laa^tie da'3 zaang 15 jiez gorn Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix beiv yietc nyungc pou-tong nyei sic. Se gorngv maaih i laanh mienh dongh hnyouv liepc ziangx ngaengc waac, haaix dauh yaac maiv haih guangc yaac maiv haih tipv. Tin-Hungh laengz ziangx waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun gorngv, zeiv-fun wuov joux waac maiv zeiz gorngv taux yietc zuangx zeiv-fun, dongh mienh camv wuov nyungc. Ging-Sou gorngv taux nduqc dauh ninh nyei zeiv-fun hnangv, se dongh Giduc. Yie nyei eix leiz se hnangv naaiv. Tin-Hungh liepc ziangx ngaengc waac yaac laengz ei jienv ngaengc waac zoux. Nqa'haav 430 hnyangx, Tin-Hungh liepc leiz-latc daaih. Mv baac leiz-latc maiv haih bun wuov deix laengz nyei waac ndortv fai maiv lamh longc. Se gorngv oix zuqc kaux leiz-latc cingx duqv zipv Tin-Hungh oix ceix bun nyei, ziouc maiv zuqc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv baac Tin-Hungh oix ceix bun Apc^laa^ham nyei, ninh ei ninh laengz nyei waac ceix bun mi'aqv. Wuov nyungc Tin-Hungh weic haaix diuc liepc leiz-latc daaih? Tin-Hungh tipv leiz-latc daaih weic bun cing zuiz hnangv haaix nor? Zuov oix zipv Tin-Hungh laengz nyei waac wuov dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun daaih taux, se fin-mienh jiu bun dauh mbu'ndongx mienh liepc leiz-latc daaih. Zoux mbu'ndongx mienh maiv zeiz kungx tengx yietc bung hnangv, mv baac Tin-Hungh benx yietc dauh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec ceng meih weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh mengh haic, yaac za'gengh zien haic nyei zien leiz, maaih qaqv maaih hatc maaz, yietc liuz maiv goiv yienc nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, njaaux yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, yaac gunv jienv yie nyei mbietc, dorh yie haih taan zunh naaiv deix zien leiz, bun mienh muoz-doic haih hungh hec nyei bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh longc naaiv deix waac bun taux mienh muoz-doic dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem dienx taaih. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm deic-bung, duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz. Maiv gunv sienx nyei fai maiv sienx nyei, Ziouv aac, yie daux gaux tov meih korv-lienh oc, bun sienx wuov deix haih maaih gorn-ndoqv wuonv, hiuv taux duqv njoux nyei jauv yiem Ziouv laengz nyei waac. Maiv gaengh sienx nyei wuov deix Ziouv koi hnyouv bun ninh mbuo haih zipv meih Ziouv nyei waac yaac haih goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu oc. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh bun yie mbuo haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac sienx yaac haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv deix Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, yaac za'gengh gorngv duqv mengh taux duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix gorngv taux duqv njoux se ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Baulo duqv mbuox taux Gaa^laa^tie nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo duqv hnamv taux i dauh mienh liepc nyei ngaengc waac. Ninh beiv taux se gorngv mbuo baamh mienh liepc ngaengc waac nor, hnangv nor mbuo baamh mienh liepc nyei ngaengc waac zungv liepc ziangx liuz maiv maaih yietc dauh aengx haih goiv haih tiuv. Weic zuqc se gorngv liepc liuz oix tipv yaac maiv duqv, oix tiuv maiv duqv. Gorngv tiuv nor, ninh mv zeiz benx longc duqv nyei ngaengc waac dongh mbuo liepc. Fih hnangv nyei, gorngv taux Tin-Hungh caux Apc^laa^ham liepc nyei ngaengc waac. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv fai Tin-Hungh oix ceix fuqv oix njoux lungh ndiev mienh naaic, Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx. Dongh caux Apc^laa^ham ceix fuqv gorngv oix bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun daaih njoux lungh ndiev mienh. Liuz nqa'haav cingx daaih maaih leiz-latc. Weic naaiv leiz-latc nyei mouz deic se oix dengv fai oix bun Ziouv laengz nyei waac dunh yunh nzoih nzengc. Mbuo cingx daaih ih hnoi oix mangc buo norm hoc-dauh, buo norm dorngx. Da'yietv mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham ndaangc se hnangv haaix. Liuz jiex mingh mbuo aengx oix gorngv taux Tin-Hungh liepc leiz-latc nqa'haav laengz nyei waac 40 hnyangx hnangv haaix. Setv mueiz daaih, mbuo oix hiuv gorngv leiz-latc nyei mouz deic dongh Ziouv liepc daaih se weic haaix diuc oix liepc leiz-latc daaih. Hnangv naaic mbuo nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac. Da'yietv norm hoc-dauh gorngv Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham nyei leiz-latc. Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac se hnangv haaix. Yiem 15 yiemc zuangx gorx-youz aac, yie oix beiv yietc nyungc pou-tong nyei sic. Se gorngv maaih i laanh mienh dongh hnyouv liepc ngaengc waac, haaix dauh yaac maiv haih guangc yaac maiv haih tipv. Tin-Hungh laengz ziangx waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun. Gorngv zeiv-fun wuov joux waac maiv zeiz gorngv taux yietc zuangx zeiv-fun. Ging-Sou gorngv taux nduqc dauh ninh nyei zeiv-fun hnangv se dongh Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv dauh zeiv-fun se gorngv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv Tin-Hungh laengz oix bun Ziouv Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Yesu se Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh oix njoux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic laengz bun Apc^laa^ham yietc liuz maiv haih goiv yienc. Se gorngv mbuo hnamv taux Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc, dongh mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac laengz oix bun Giduc m'sieqv nyei douh zong, se Giduc oix mietc Saadaan. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh maiv zeiz baamh mienh. Laengz waac ih hnoi njang hnoi haih goiv haih tiuv, fai dieh norm leiz-baaix haih tiuv weic zuqc mbuo hnamv maiv dunh yunh, fai dieh hlaax dieh hnyangx ziouc tiuv dongh mbuo laengz nyei waac. Mv baac Tin-Hungh se ziangh jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac joux-joux waac dunh yunh yaac nzoih nzengc. Tin-Hungh laengz nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh fai bun Apc^laa^ham, fai Ziouv laengz oix bun Yesu Giduc cuotv seix haaix hnyangx, cuotv seix yiem haaix, cuotv seix yiem haaix norm mungv, ninh nyei cuotv seix yiem Maa^li^yaa daaih, yaac za'gengh doix-diuc nzengc. Zeiz nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Ziouv laengz nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv Ziouv oix laengz bun haaix dauh njoux mbuo se Ziouv Yesu njoux mbuo. Yiem 17 yiemc jiez gorn mingh, mbuo buatc taux Tin-Hungh liepc Leiz-latc nqa'haav Ziouv laengz nyei waac. 17 Ging-Sou gorngv, Yie nyei eix-leiz se hnangv naaiv. Tin-Hungh liepc ziangx ngaengc waac, yaac laengz ei jienv ngaengc waac zoux. Nqa'haav 433 hnyangx, Tin-Hungh liepc leiz-latc daaih. Mv baac leiz-latc maiv haih bun wuov deix laengz nyei waac ndortv fai maiv lamh longc, mienh muoz-doic aac. Leiz-latc dongh Tin-Hungh nqa'haav ceix bun I^saa^laa^en maiv haih zoux bun Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac ndortv fai maiv lamh longc. Leiz-latc dongh Tin-Hungh ceix fai Tin-Hungh nqa'haav liepc daaih bun Mose weic bun I^saa^laa^en longc, maiv haih zoux bun Tin-Hungh laengz nyei waac bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun fai bun Yesu njoux lungh ndiev mienh nyei jauv naaic ndortv fai maiv lamh longc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic bun cing maaih haaix nyungc eix leiz? Bun cing hnangv naaic hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liepc nyei leiz-latc se aengx tengx Ziouv laengz nyei waac dunh yunh nzoih nzengc. Leiz-latc maiv haih daaih div Tin-Hungh laengz nyei waac. Bun cing I^saa^laa^en Mienh maiv haih ei jienv leiz-latc, fai mbuo lungh ndiev mienh maiv haih ei leiz-latc weic duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh njoux lungh ndiev mienh se Ziouv lengc jeiv laengz kaux Yesu duqv njoux. Hnangv naaic, Tin-Hungh liepc nyei leiz-latc weic I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, se jiex gaatv nyei leiz nyei jauv. Yiem 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv oix zuqc kaux leiz-latc cingx duqv nzipc Tin-Hungh oix ceix bun nyei nor, ziouc maiv zuqc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Maaih haaix nyungc eix leiz? Baulo gorngv, se gorngv mbuo kaux leiz-latc, kaux Ziouv liepc nyei leiz-latc nor, mbuo ziouc hnangv nor, maiv zuqc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Eix leiz mv zuqc kaux dongh Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun naaic, se gorngv taux Yesu oix njoux lungh ndiev mienh, maiv zuqc kaux naaic aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo kaux leiz-latc dongh Tin-Hungh bun Mose nyei leiz-latc gaux aqv. Mv baac zien jauv mv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Baulo gorngv nyei eix leiz se zien nor mv zeiz hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh oix ceix bun Apc^laa^ham nyei, ninh ei ninh laengz nyei waac ceix bun mi'aqv, mienh muoz-doic. Ninh ei ninh nyei waac laengz ceix bun mi'aqv. Eix leiz Tin-Hungh dingc ziangx mi'aqv, ceix nyei fuqv, ceix nyei en oix njoux lungh ndiev mienh naaic, ei Ziouv laengz nyei waac se kaux Yesu duqv njoux. Maiv zeiz kaux leiz-latc, mv zeiz fiou gong-daqv, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi meih ni duqv njoux weic kaux leiz-latc, fiou gong-daqv, bangc ganh nyei kuv sic, fai mbuo ei Ziouv laengz nyei waac? Ziouv laengz nyei waac dongh bun Apc^laa^ham, gorngv taux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, se gorngv taux Ziouv Yesu wuov dauh Njoux Ziouv fai tengx meih tengx yie. Setv mueiz nqa'haav laai 19 mingh taux 20. Hnangv naaic leiz-latc nyei mouz deic se haaix nyungc? Weic haaix diuc Tin-Hungh liepc leiz-latc? Ging-Sou porv mengh hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac. 19 yiemc, wuov nyungc Tin-Hungh weic haaix diuc liepc leiz-latc daaih? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yaac benx hnangv jangx Baulo fiev naaic liuz aengx dau nyei eix leiz. Hnamv daaih meih caux yie caux mbuo yaac maaih waac naaic fih hnangv gorngv, hnangv naaic weic haaix diuc maiv kaux leiz-latc duqv njoux? Hnangv naaic nor weic haaix diuc Tin-Hungh aengx bun leiz-latc mienh zoux haaix nyungc? Se dongh naaiv mienh muoz-doic, weic haaix diuc Tin-Hungh ceix leiz-latc? Tin-Hungh tipv leiz-latc daaih. Tin-Hungh tipv leiz-latc daaih weic bun cing zuiz hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic aac, da'yietv, Tin-Hungh tipv leiz-latc weic bun mbuo hiuv duqv zuiz se hnangv haaix nor. Se gorngv maiv maaih leiz-latc fiev jienv gorngv maiv dungx nimc, mbuo maiv hiuv duqv gorngv nimc ga'naaiv se benx zuiz. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv leiz-latc se bun mbuo hiuv duqv taux zuiz nyei jauv. Tin-Hungh tipv leiz-latc daaih weic bun cing zuiz hnangv haaix nor, bun meih caux yie haih hiuv duqv gorngv zuiz se hnangv haaix nor. Se gorngv maiv maaih leiz-latc nor, mbuo maiv hiuv duqv gorngv zuiz se hnangv haaix nor. Bun meih caux yie hiuv duqv gorngv nimc ga'naaiv se benx zuiz, fai gorngv-baeqc se zuiz, hienx auv hienx nqox naaic se zoux zuiz. Mbuo cingx daaih hiuv gorngv se gorngv mbuo gorngv-baeqc, mbuo hienx auv hienx nqox, mbuo zoux nimc ga'naaiv fai mbuo daix mienh, naaic se benx zuiz. Mbuo mienh lungh ndiev mienh cingx daaih hiuv gorngv naaic se zuiz. Se gorngv maiv maaih leiz-latc bun mbuo hiuv hnangv naaic nor, Mbuo zoux naaic deix jauv mbuo ziouc maiv hiuv duqv naaic benx zuiz. O mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv maaih leiz-latc nor, meih caux yie maiv hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh, maiv hiuv duqv gorngv mbuo leih go Tin-Hungh ndongc haaix go. Mbuo zoux jienv nyei sic mbuo corc ga'naaiv duqv benx kuv mienh, haih fiou gong-daqv, duqv faaux tin-dorngh. Mv baac se gorngv maaih leiz-latc bun meih hiuv gorngv, o, mbuo se maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo maiv haih fiou gong-daqv, mbuo maiv haih zoux kuv sic duqv faaux tin-dorngh, weic zuqc mbuo se maaih zuiz, maiv dunh yunh nyei mienh. Weic naaiv leiz-latc nuqv jienv mbuox mbuo hiuv duqv gorngv zuiz se hnangv haaix nor. Naaiv se leiz-latc nyei gorn-baengx nyei mouz deic. Maiv daan hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, Ging-Sou yaac gorngv, leiz-latc se weic tengx mbuo zuov oix zipv Tin-Hungh laengz nyei waac wuov dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun daaih taux. Mienh muoz-doic aac, leiz-latc bun mbuo zuov oix zipv Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv weic Yiutai Mienh nor, ninh mbuo maaih leiz-latc weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc zuov wuov dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh heuc Me^si^yaa wuov se Ziouv Yesu Giduc oix daaih njoux I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc mbenc, oix zuqc zuov Me^si^yaa benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv Tin-Hungh longc leiz-latc mbenc ninh mbuo nyei hnyouv, mbenc ninh mbuo nyei maengc, mbenc lungh ndiev mienh nyei hnyouv, lungh ndiev mienh nyei maengc, hiuv duqv gorngv lungh ndiev mienh se zuiz-mienh. Lungh ndiev mienh se maiv haih njoux ganh, weic zuqc mbuo maaih zuiz. Hiuv duqv mbuo maaih nyei zuiz, hiuv duqv zuiz se haaix nyungc, liuz mbenc jienv mbuo nyei maengc taux Yesu daaih nyei hnoi. Yesu daaih da'yietv nzunc, cuotv seix benx baamh mienh, yiem maaz-zoh gu'nyuoz, laengz zipv mbuo maanc mienh nyei zuiz daaih yiem ziepc nzaangc jaax, siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Leiz-latc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se leiz-latc nyei mouz zeiv mouz deic, bun mbuo zuov zipv Yesu se Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh Ging-Sou nuqv jienv, dongh Ziouv laengz nyei waac. Ziouv laengz bun lungh ndiev mienh kaux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun se Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx bun leiz-latc weic I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo se zuiz-mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo oix zuqc kaux Me^si^yaa, dongh Ziouv laengz yiem Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, se Yesu wuov, weic njoux ninh mbuo lungh ndiev mienh, njoux Yiutai Mienh. 20 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Gaa^laa^tie 3 zaang 20 yiemc, zoux mbu'ndongx mienh maiv zeiz kungx tengx yietc bung hnangv, mienh muoz-doic. Yesu Giduc zoux mbu'ndongx mienh maiv zeiz kungx tengx yietc bung hnangv, eix leiz maiv zeiz kungx tengx Yiutai Mienh hnangv. Yesu zoux mbu'ndongx mienh maiv zeiz kungx tengx dongh maaih leiz-latc nyei mienh hnangv, mv baac oix tengx lungh ndiev mienh. Mv baac Tin-Hungh benx yietc dauh, dongh tengx lungh ndiev mienh, dongh njoux lungh ndiev mienh, maiv zeiz Yiutai ganh yietc bung hnangv. Janx ganh fingx mienh yiem naaiv baamh gen yaac qiemx zuqc Tin-Hungh njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx Ziouv nyei en, naaiv se Ziouv nyei hnamv. Meih caux yie hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh, hiuv duqv zuiz se haaix nyungc, weic zuqc Ging-Sou njaaux, weic zuqc leiz-latc mbuox mbuo gorngv haaix nyungc se zuiz. Yaac leiz-latc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih njoux duqv mbuo ganh. Mbuo maaih zuiz, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo cingx daaih oix zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, Tin-Hungh hnamv meih hnamv yie. Mbuo duqv njoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz waac gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, dongh benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun wuov dauh Giduc, Tin-Hungh oix njoux ninh. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx, mbuo laengz nyiemc zipv, mbuo ziouc duqv ei Ziouv laengz nyei waac. Weic zuqc leiz-latc nyei mouz deic bun mbuo hiuv gorngv mbuo zuiz-mienh, mbuo se maiv dunh yunh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz nyei waac se longc jienv jiex. Tin-Hungh laengz Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nduqc dauh hnangv se Yesu Giduc, weic njoux lungh ndiev mienh. Weic naaiv Tin-Hungh bun leiz-latc I^saa^laa^en weic bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo se zuiz-mienh, hiuv duqv zuiz yaac hnangv haaix nor. Leiz-latc Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv mbuo yaac se benx zuiz-mienh, maaih zuiz oix zuqc nyiemc, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu hnangv cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Leiz-latc weic I^saa^laa^en wuov norm ziangh hoc mbenc ninh mbuo nyei hnyouv weic Yiutai Mienh zuov Me^si^yaa oix cuotv seix daaih njoux I^saa^laa^en Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh, ih jaax hnoi mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, Yesu duqv cuotv seix zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie lengc jeiv nuqv nzuonx gorn bun mbuo bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv se ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo muangx haiz naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, njaaux mbuo hiuv gorngv Ziouv jiex ndaangc laengz ziangx waac oix njoux lungh ndiev mienh, oix njoux meih, oix njoux yie. Weic zuqc Ging-Sou nuqv jienv mbuox meih mbuox yie gorngv mbuo se zuiz-mienh. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv zuiz se haaix nyungc. Zuiz se leih go Tin-Hungh, zuiz se doix-dekc ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, bun mbuo zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Naaiv se nduqc nyungc za'eix haih tengx mbuo ei jienv Ziouv laengz nyei waac, tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo longc deix dienh ziangh hoc, mbuo se hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Maaih nyei fai haaix dauh dongh oix goiv hnyouv sienx Yesu? Tov meih koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh laengz njoux lungh ndiev mienh. Yie mbuo duqv njoux se ei Tin-Hungh laengz nyei waac, ei Ziouv nyei en. Ziouv hnangv haaix nor laengz, bun Yesu njiec naaiv baamh gen fiqv yie mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz, div daic yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, Tin-Hungh bun leiz-latc I^saa^laa^en Mienh nqa'haav 430 hnyangx ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun leiz-latc Mose weic bun I^saa^laa^en hiuv duqv gorngv zuiz se hnangv haaix nor, zuiz se haaix nyungc. Maiv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, yaac bun yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh hiuv gorngv yie mbuo se zuiz-mienh. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo Iu-Mienh se maaih zuiz. Yie ganh yaac maaih zuiz qiemx zuqc meih. Weic naaiv yie goiv hnyouv nzuonx lorz meih, weic zuqc kaux bangc Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv njoux yie hnangv. Yie maiv haih kaux ganh zoux nyei kuv sic, maiv haih bangc ganh zoux nyei jauv duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv Yesu njoux yie, nzaaux nzengc yie nyei zuiz, weic zuqc meih hnamv yie, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh meih Ziouv oc. Naaiv se Ziouv nyei domh en. Naaiv se Ziouv nyei fuqv bun taux lungh ndiev mienh dongh kaux Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh laengz daaih nyei Njoux Ziouv. Ziouv aah, yie daux gaux weic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu, se gorngv ih hnoi ninh gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien, nyiemc gorngv ninh se yietc dauh qiemx zuqc Yesu nor, Ziouv aah, tov meih muangx haiz ninh daux gaux nyei waac, korv-lienh ninh, njoux ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh, yaac tov nzaaux nzengc ninh nyei zuiz, tengx ninh duqv bungx nqoi benx yietc liuz cing-nzengc nyei, ziangh jienv nyei, maaih Yesu caux ninh dongh yiem, bun ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc ei jienv Ziouv njaaux nyei waac oc. Yie daux gaux weic ninh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh Giduc mienh leih go Tin-Hungh. Ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx nzuonx daaih lorz Ziouv nor, tov meih korv-lienh guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, yaac tengx ninh mbuo fioux ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih. Laengz zingh meih Ziouv oc. Yie mbuo duqv njoux se ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz yie mbuo zoux nyei sic. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv yiem mbuo nyei maengc buangv nzengc. Liuz, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn. Shalom. baamh gen leiz njang laangh dorngx. Meih daaih zoux bou fu-sux mienh, siex ganh nyei maengc weic bun mienh ziangh. Naaiv se Tin-Hungh zoux bou nyei hungh, heuc mbuo ih zanc gan jienv ninh mingh, fungx mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zoux ziex nyei ga'naaiv, weic zaangc Yesu zoux bou nyei hungh. Yiem mingh gu'nyuoz ninh zuqc zauh, yie ndaamv-nie nyei ninh ginv tengx ndaangc. Ninh zuqc hnyouv mun nzauh kungx haic, gorngv kungx laengz gan diex nyei eix haic. Naaiv se Tin-Hungh zoux bou nyei hungh, heuc mbuo ih zanc gan jienv ninh mingh, fungx mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zoux ziex nyei ga'naaiv, weic zaangc Yesu zoux bou nyei hungh. Mangc ninh nyei buoz yaac mangc zaux, buatc dingc nyei nanv bun cing zuqc daic. Naaiv deix buoz zeiv lungh nyei hleix, yaac zuqc mienh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Naaiv se Tin-Hungh zoux bou nyei hungh, heuc mbuo ih zanc gan jienv ninh mingh, fungx mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zoux ziex nyei ga'naaiv, weic zaangc Yesu zoux bou nyei hungh. Mbuo oix zuqc hopv fu-sux mienh, bun ninh zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Laanh korv-lienh laanh maiv douc ganh, weic mbuo fu-sux Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh zoux bou nyei hungh, heuc mbuo ih zanc gan jienv ninh mingh, fungx mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zoux ziex nyei ga'naaiv, weic zaangc Yesu zoux bou nyei hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.